Today when dem bring Nnamdi Kanu, if you just tell us how the scenario be, drama been happen or how e been carry happen? Drama been happen in a way, but no be serious drama in the sense that I dey comot from court. I been go federal court go do one case. So I dey comot, then I see my friends, I mean my friends from DSS. They just come with, you know, the way they dey come now, in a Gestapo manner. Plenty motor just enter, and then they park one for front of the entrance to the federal court. Me, I know say na one high profile person they wan carry come court today. So immediately now when I see the people, I know, of course, I know some of the guys wey dey be my friends. So we were having a conversation, and then we talk. So I dey ask them, say, wetin happen? Then next thing I know say na Nnamdi Kanu they carry come court. So we dey talk now. Then within that period, same period, they bring Nnamdi Kanu comot from inside the motor, carry am enter the court. Then they carry enter inside the court. Then they arraign am before Justice Nyako. Of course, they don dey arraign am before, so na just continuation of wetin dey happen before. Then they apply, the states apply, say, okay, oh, they don arrest this man wey jump bail before. Now make dem give them dates to continue their trial. Then in the interim, now they will keep am for their place until maybe if im lawyers decide to file another bail application, or they will keep am there, do expedited hearing for the next date. So the court come grant the application, come adjourn the case to 26th of July this year wey we dey so, 2021. Okay, so as person wey be human rights activist and so wey also dey dey court every time, on the 26th, which kind thing go play out for court? Wetin Nigerians go expect say e go play out for court on the 26th? This one na serious matter o, in the sense that, see, the thing be say now they give am bail. Bail, in a way, na constitutional rights, but bail na for the court to also decide. It na for the court to look say this person deserve bail, e no deserve bail. If the court feel say e deserve bail, the court go give you bail. They say you no deserve bail, they no give you bail. Now the court don look Nnamdi Kanu case upon say they charge am for very serious offence like treasonable felony and other serious offence wey be say e no even entitled to bail naturally. But the court come use im discretion, still grant am bail, say okay, go house, go relax, come back, come continue your trial. Now after the court go overboard, e jump the bail. Now, once the court don give you bail, you don jump bail, you no dey entitled to bail as a matter of course again o. Na wetin we try be that. So on that day now, I no foresee situation wey lawyers go come the court, come dey argue say, my lord, give us bail again. Nothing like that go happen. Wetin go likely happen on that 26 be say, im lawyers go come court. From where they stop the last time with im trial, go continue. So if na for the state to call witnesses o, or for am to open defence o, na that stage you go enter. Then the best way the court fit do for am be say they go order for accelerated hearing so that the court go fit decide im case accordingly. And if peradventure the court or the state feel say within that period this man Nnamdi Kanu don already commit other offences, they fit amend the charges or file other charges against am, or amend the charges to bring more counts against am for this trial. But if they feel say they still fit continue this trial as e dey so, they continue this trial as e dey so, then the court go decide im fate one way or the other. If the court, the fact say e jump bail no be say e dey guilty o, and the fact say e jump bail no be say e no dey guilty. Anything fit make person jump bail. You fit jump bail because of say you feel say you no go dey entitled to fair trial for this proceedings. You fit jump bail because of say you get wetin you wan go do for that place wey you need to go do, and you no fit wait. I know you know say if you come court, court fit no grant you the application to travel when you want am. So different reasons fit make you jump bail, and you still fit jump bail, go, still come back, and the court go still feel say wetin dem talk say you do, you no do am. So if at the end of the day the court feel say Sowore no, sorry, Nnamdi Kanu no commit any offence, e go say Nnamdi Kanu, you no do anything o, dey go your house. And if on the other hand dem feel say the offences wey dem charge am for has been, dem prove am, they say prove am through leading serious evidence against am, then dem go give am wetin im dey entitled to, either na life imprisonment o, or fine o, or anything wey dem go give am, dem go give am. But on that day, make we expect say we go get normal full trial wey people go dey witness. And I go also advise the states, nobody dey guilty until court say you dey guilty o. The fact say he jump bail or he no jump bail, we no know why he jump bail. But yes, the fact say he jump bail no mean say he dey guilty. So many people dey talk now say because say they don go arrest am, carry am come back, make dem talk say Nnamdi Kanu dey guilty, Nnamdi Kanu na terrorist. E no be so. For now, the constitution talk say until they lead evidence prove you guilty, you dey innocent. Nnamdi Kanu still dey innocent. Okay, so when we talk about speedy trial, for young people wey no understand am, when we talk about speedy trial, how many weeks or months speedy trial fit reach? How e fit stretch this case like this? Because we know say im case na high profile case. How stretch the case fit be? In short, the ACJ talk say trial of this nature, criminal trial of this nature, suppose dey happen. Dem suppose dey adjourn am for every two two days. Now, speedy trial depends on still wetin happen. If you wan fit speedy trial, is for them to now collaborate on how to get speedy trial. For instance, now the court fit say, okay, we want speedy trial. The court fit say, okay, every day. If we adjourn the case for every day, and e go say on this so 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 day, I will take three witnesses. On so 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 day, I will assign 5 hours to you for your trial on this very day. That one na speedy trial. Those are just things wey be say you go do to ensure speedy trial. So if on that day now they come court now, the court fit say, well, on this day, oh, we go take how many witnesses you get. Maybe they get five witnesses, the state, to prove their case. The court go say your five witnesses, take them within 2 days. You see, within 2 days now, the state go close their case. They go say, okay, you, how many days, how many witnesses you get? Defense, how many witnesses you wan call? I wan call five witnesses. Okay, five witnesses, we give you 3 days to call your five witnesses. You say after 3 days, you go close your own case too. Then the next thing, either they go file no case submission or the court, or either after the case, after the court, after the state now close their case, they now have a choice to decide whether to enter defense or to file no case submission. If they feel say the case wey the state lay against them, the state no prove am, they go enter no case submission. They go file no case submission to show say the evidence wey the state don lead, e no tally with wetin they charge am for. If the court believe say yes, wetin im dey talk na true, say no case against am, they go discharge am make e dey go im house. Okay, so as person wey don dey inside court wey dey do court matter.